በቅድስና የከበር ጌታ ከፍ ባለ ዙፋን ላይ በከፍታ ያለ ቅዱስ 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 እግዚአብሔር በሰማይና በምድር ታላቁ ስም ይክበር። ቅዱስ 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 እግዚአብሔር በሰማይና በምድር እልልታ ጭብጨባ ምንጭ ለጌታ ታላቅና የተፈራ አምላክ በቅድስና የከበርክ ጌታ ከፍ ባለ ዙፋን ላይ በከፍታ ያለ ቅዱስ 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 እግዚአብሔር በሰማይና በምድር ታላቁ ስም ይክበር። ሃሌሉያ ይገባሃል አምልኮ ይገባሃል እልልታ ይገባሃል ጭብጨባ አንተ ታላቅ አንተ መልካም መልካምነት ያዘምረናል ቸርነት ያዘምረናል ደግነት ያዘምረናል እንዳንተ የወደደን ማን አለ እንዳንተ ያፈቀረን ማን አለ እንዳንተ ያከበረን ማን አለ እንዳንተ ከወደቅንበት ያነሳን ማን አለ እንዳንተ ከተረሳንበት ያስታውሰን ማን አለ ማን አለ አንተ ባለውለታችን የኔ ጌታ አንተ ባለውለታችን የኔ ጌታ ውለታ አለበት ዝም አይልም ያመሰግንሃል በአምልኮ በዝማሬ በአምልኮ በዝማሬ ላይ በአምልኮ በዝማሬ በአምልኮ በዝማሬ ላይ በአምልኮ በዝማሬ በአምልኮ በዝማሬ ላይ በአምልኮ በዝማሬ በአምልኮ We are grateful and thankful this morning to receive the major prophet in the nation of South Sudan. And we are grateful and thankful. This morning we have the father of the nation, Apostle Professor Sabino Daniel Jacoy is here, and he will be the one to introduce the prophet to the nation. So please, I give this chant to the father of the nation. Our father, please, you are highly welcome. I just want to say hi to everybody that is watching. We are so happy in Juba International Airport. And now we are welcoming the great prophet from Ethiopia. As we know him, is called Prophet Zachariah. He's a man of God. He's a man of the prophetic. He has come to our land, South Sudan. These days is going to be a powerful day with the man of God. And we are going to enjoy God's presence. We are going to see a lot of blessings are going to happen. I just want to invite everybody that is watching now. There is something great is going to happen in Nyakuren culture from today. So just come and you will see how God is going to bless you. The man of God is here, and all of us we are here, and something is going to happen in the land of South Sudan. And I believe from today your life is not going to be the same. God is going to impact you. God is going to change your situation. God is going to give you another level. Today the word of God is going to be preached in power, in revelations, and miracles. So you are just welcome, and I welcome Prophet in our land. And it's a great privilege, sir, to be with us in South Sudan. And that is be a great thing. So I want to give you opportunity to say something to my people. Greetings to you in Jesus' name, viewers all over the world. This is Prophet Zacharias from Ethiopia. Now I'm in South Sudan, Juba. All glory to God. I'm here with the minister of God and highly beloved Apostle Sabino. So we have come to this city in the name of the Lord in this 3-day conference starting from today
until Sunday. It will be powerful. The gospel of Jesus Christ, it shall be preached. The sick will be healed, and every people that is coming will be delivered. So I would like to invite you for this program. I'm going to minister for these 3 days. God is going to do powerful thing. Your life will never be the same again. Thank you all. Thank you, Apostle, Professor, and here the Minister of God and your sons. And I would like to thank all Juba people, South Sudanese people. So come on this conference. So in Nyakoro Culture Center. So God bless you. Thank you very much. ሰላም ለእናንተ ይሁን የተወደዳችሁ የግሎሪ ኦፍ ጋድ ቲቪ ተመልካቾች አሁን መገኘው በሳውት ሱዳን ጁባ ከተማ ነው ስለዚህ ይህን ቪዲዮ የምትከታተሉ ኢትዮጵያውያን ኤርትራውያን እግዚአብሔር ቢፈቅድና ብንኖር ከዛሬ ጀምሮ አርብ ቅዳሜ እሁድ ፌብሩዋሪ 27 28 እስከ ማርች 1 ድረስ በዚህ በጁባ ታላቅ ኮንፈረንስ ተዘጋጅቷል አድራሻውን ከስር ታገኛላችሁ ጌታ ኢየሱስ ይባርካችሁ በዚህ ቀን የእግዚአብሔር መንግስት በኃይል ይሰበካል የታመሙ ይፈወሳሉ የታሰሩ ነፃ ይወጣሉ በዚህ ስፍራ ላይ ከዶክተር ፕሮፌሰር ሳቢኖ ጋር አንድ ላይ ያለው በዚህ ያሉ አገልጋዮች ሁሉ አብረውኛሉ በዚህ ስፍራ ላይ ኢየሱስ ወንጌል በኃይል ይሰበካል ተባረኩ ዘመናችሁ ይባረክ ጸጋ ይብዛላችሁ ምስጋናም አምልኮ ጩኸትም እልልታ ምስጋናም አምልኮ ክብር ቤቴ ለገባ ለሱም ይገባ ለዚህ ለጌታ አለኝ እልልታ እልልታ አለኝ እልልታ እልልታ በቤቴ ገብቶ ታምርን ሰርቶ እኔ ላዳነኝ አለኝ አምልኮ አምልኮ አለኝ አምልኮ ቤቴ ለገባ ለሱም ይገባ ለዚህ ለጌታ አለኝ እልልታ እልልታ አለኝ እልልታ እልልታ በቤቴ ገብቶ ታምርን ሰርቶ እኔ ላዳነኝ አለኝ አምልኮ አምልኮ አለኝ አምልኮ ይገባ ክብሬን ጥዬ ወጌን ጥዬ ክብሬን ጥዬ ራሴን ጥዬ ክብሬን ጥዬ ወጌን ጥዬ ክብሬን ጥዬ ራሴን ጥዬ ባመልከው ያንስበታል እንጂ መች ሊመጥነው ያንስበታል እንጂ መች ሊመጥነው ክብሬን ጥዬ ወጌን ጥዬ አመልካለሁ እንዲህ ብዬ ክብሬን ጥዬ ወጌን ጥዬ አቤት በኋላ ስታምሩ ክበር ብዬ ንገስ ብዬ ክበር ብዬ ንገስ ብዬ ክበር ብዬ Sisi abidafur arrabni sayo waliti gur ara gabuse achol kasi sabala farra wali sasabe anamuraga datitole dina ko yesus tunalole annanu tana natitole dina ko yesus tunalole ቤቴ ለገባ ለሱም ይገባ ለዚህ ለጌታ አለኝ እልልታ እልልታ አለኝ እልልታ እልልታ በቤቴ ገብቶ ታምርን ሰርቶ እኔ ላዳነኝ አለኝ አምልኮ አምልኮ አለኝ አምልኮ ይገባ ክብሬን ጥዬ ወጌን ጥዬ ክብሬን ጥዬ ራሴን ጥዬ ክብሬን ጥዬ ወጌን ጥዬ ክብሬን ጥዬ ራሴን ጥዬ ባመልከው ያንስበታል እንጂ መች ሊመጥነው ያንስበታል እንጂ መች
ሊመጥነው ክብሬን ጥዬ ወጌን ጥዬ አመልካለሁ እንዲህ ብዬ ክብሬን ጥዬ ወጌን ጥዬ አቤት በኋላ ስታምሩ ክበር ብዬ ንገስ ብዬ ክበር ብዬ ንገስ ብዬ ክበር ብዬ እትቀምሲሴ አቤዳፎን አረብኔ ሳዮ ወልቲ ጉር አረገቡሴ እቸውል ካሴ ሳበለፈራ ወሊሰሳቤ አነሙራ ጋደቲቶሌ ዲነ ኮ ኢየሱስ ቱናሎሌ አነኑ ታላነቲቶሌ ዲነ ኮ ኢየሱስ ቱናሎሌ አነሙራ ጋደቲቶሌ ዲነ ኮ ኢየሱስ ቱናሎሌ አነኑ ታላነቲቶሌ ጾታቶ ቤቴ ለገባ ለሱ ይገባ ለዚህ ለጌታ አለኝ እልልታ እልልታ አለኝ እልልታ እልልታ ከቤቴ ገብቶ ታምርን ሰርቶ እኔን ላዳነኝ አለኝ አምልኮ አምልኮ አለኝ አምልኮ ይገባ ክብሬን ጥዬኔ ወጌን ጥዬ ክብሬን ጥዬኔ ራሴን ጥዬ ክብሬን ጥዬኔ ወጌን ጥዬ ክብሬን ጥዬኔ ራሴን ጥዬ ባመልከው ያንስበታል እንጂ መች ሊመጥነው ያንስበታል እንጂ መች ሊመጥነው Father, in the name of Jesus, we thank you for such a time you have ordained for us. We can meet with your servant, Prophet Zechariah. Thank you also for my people that are here. Lord, I pray as a bishop of the land or the high priest of the land that you ordain on the land. I pray may your servant rest in this land and may your servant fulfill his mission that he came for. And we open for him the doors of our land in the name of Jesus. We pray in this evening, may everything become according to your will. And we are expecting much, Lord, people to be saved, to be delivered, to be comforted, to be encouraged, and whatever you want to do. Lord, thank you for such a time. Thank you for everyone who contributed in this mission, and the workers, archers, all those who are working here. Lord, I pray may you strengthen them so that they can complete the work you have started through them. I give you all the glory and give you all the praise. You release your servant to go and rest and prepare yourself for the evening service. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Prophet. Yeah.